Þá lék vel framan af leik þar sem þeir lokuðu vel á normennina og leyfðu þeim að halda boltanum en hleyptu þeim ekki í opin færi. Staðan var markalaus í hálfleik. Jafntefli hefði verið sterk úrslit fyrir Hafnfirðinga. Staðan var óbreytt allt þar til á 61. mínútum þar sem að Rosenborg tókst loks að opna vörn FH. Virkilega vel útsett sókn hjá þeim. Carlo Holse skoraði fyrsta markið 1-0. FH fær meira til að jafna leikinn, þá refsuðu normenn þeim fljótlega. Ótrúlegur vandræðagangur í vörn FH, Dino Islamovic, fékk nægan tíma og tækifæra til að skora sem og hann gerði að lokum 2-0 fyrir Rosenborg þegar 20 mínútur liðu leiks. Viljónsson voru nálægt í að setja mark sitt á leikinn en FH engum tókst að búa sér til færi á lokakafla leiksinn og ekki leiknum lauk með 2-0 sigri Rosenborgar. Þeir eru bara með...